Sunday's coming, wanna drive my car to your apartment with a present like a star. Forecast said the weather may be rainy. 哈哈哈，笑一个吧，功成名就不是目的，让自己快乐快乐，这才叫做意义。童年的纸飞机，现在终于飞回我手里。你好，你说很高兴我能够遇见你，想要躲在你的旁边，请问可不可以 ？3, 2, 1，啦啊啦，哒啊哒，啊哼，我的心哦，哒啊哒，啊嘛，下去啊！Call me Pepsi your body 이셋대 빨리 제이슨 먼저 두개 내가라有可能呀。有人。3、2、1，懒得讨好不撒娇，讨厌无聊怕唠叨，脾气很躁，胃口却好。You are my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないで Alright, ladies and gentlemen, that was very good. We're gonna do the whole thing one more time. Follow my step.
把水吹干。放多多，放多多。小朋友，你是否有很多？要把自己放进冰箱，待上一天没人阻挡。我来帮你试杯，试杯，试杯，试杯，感受凉爽。就是现在，我没事时候放大招了。啊